Attenzione, madame e messieurs, ladies and gentlemen, dami e cavaleri, abballamu tutti in sichitanza sta bellissima contradanza e la cumannu cu tantu amuri, musica, maestri e prufissuri. Forza, tutti assemi, manu cu manu, prestu lu cicculu cumminamu. Vai, facemu un bellu cicculu. Attenzione, dami e cavaleri, stringitivi manu e allargativi peri. Attenzione, attenzione a quei che havi i caddi. E ora manu all'aria, pettu avanti, accuminciamu a girari e a attrippari tutti quanti. Matri che bedda sta tarantella! C'è a signura Gesualda ca pripara u cafè. Forza signori, tutti giramu a lu cuntrè! E ora tutti in fila, na fimmina avanti e masculu arreri, facemu un trenu co scrusciu dei peri. Giovanotti, manteniti a distanza, ca cauru c'è! Ricurdatevi ca a pagghia vicinu ô focu abbrucia! Taliati che bedda a signora Elisabetta, ca quannu abballa pari na puppetta. E ora canciamu, tutti in fila per tre. Abballamu comu facevunu i re. Tutti, signuri mei, tutti, giramu a lu cuntrè. C'è Don Turiddu ca balla comu n'ariddu. C'è a signura Liliana ca pari na cianciana. Matri comu mi staiu addivirtennu! Matri comu m'arricriu! Che bella sta contradanza! E ora tutti pronti! Isati manu ca facemu ponti! Accalatevi, coppia cu coppia e passatici sutta! Accalatevi bona, donna Carlotta, ca aviti un culu quantu na botta! E ora pi finale, manu ntê fianchi, facemu l'ultimu giru ca semu tutti stanchi. E iu l'haiu cumannata cu tanta mpurtanza.